want to thank my fans and friends all over the world, the ones who know me personally and the ones who don't, for standing by me, for loving me, for defending me, even without knowing me personally. It's not easy. It's truly not easy. So I really want to appreciate every one of you. Thank you. Thank you for loving me unconditionally, for supporting me, for praying for me, wishing me well, I and my family. Thank you. Thank you. And I also want to pray for you in return. That whatever it is that you are asking for, God will answer. God will fulfill that prayer. So thank you. Thank you so much. For without you guys, I won't be here. So thank you. I truly, truly appreciate you guys. And I love you all so much. And may God Almighty continue to bless you all for me. Amen. To the people who hate me, who curse me, who attack me without knowing anything about me, I want to say thank you. I want to say a very big thank you. Because without your curses, God won't be blessing me as much as He's blessing me now. Without your curses, I wouldn't have come this far in life so soon, so fast. So I'm thanking you for, you know, making it your duty to lay curses on me every day, and by so doing, giving God the reasons to bless me every day without me working for it, without me lifting a finger. So I say thank you. You hate me, in Ireland. But I don't hate you in return. Instead, I love you. Yes. God said that we should love one another. Even those that are attacking us, fighting us, persecuting us, that we should love them. So, I love you. And I have nothing against you. From the bottom of my heart, I have nothing against you other than love. In fact, you are important. The people who hate me are just as important as the people who love me. Because God is turning all the hurt, all the curses, all the hate to my blessings. So you're very, very important. And I say thank you. Thank you very much. I pray that all the curses, all the attacks, all the insults that you've laid on me will return to you as blessings, just as they've come to me as blessings. I love you all, and may God continue to bless every one of us. Amen. My people, no be small thing o. Una welcome to our channel. My people, people say this Judy Austin, it's like she's using reverse psychology for us. Some people say na guilty conscience dey worry am. Say as she dey there so, no be she dey there. Say people wey be say dem be psychology in nature, dem go know say this, dem go know say Judy Austin no get peace of mind. Say na sign of say Judy Austin no get peace of mind. Na im be all this one wey be say she dey come out, dey come, dey do. Sign of guilty conscience. My people, na wow, this life, eh? This life get as e be o. Judy Austin now dey come dey thank people. Take style dey do back to sender to people. Una dey see am so. This life no balance o. For me o, as I dey here so, this their matter, e don dey get as e dey be. If e be say you, May Edochie, look finish, look finish, say, ah, this whole thing. After all, she no be small pikin again. If e be say she look finish, see say this thing go no go, na just to find her level. And secondly, another thing wey be say I wan talk for this matter be say this whole thing wey be say e dey happen sef, sometimes things when e be say e dey happen, we fit know, we fit no know. Na wetin these people bring come social media, na we dey act upon. We no even know wetin dey occur between them. We no know whether you all, the May Edochie sef don even accept the Judy Austin wholeheartedly. We no know. But for me o, all this thing wey e be say e dey happen now, if you look am very well, you go see am say Judy Austin have access to Yul Edochie page. E don marry am, e don marry am. Second wife, e don be second wife. So for me o, if Yul May Edochie look finish, see say e no go fit cope as second wife, na to as a first wife, na to give chance, or she remain there dey look after her children, because yeah, if I be woman, I no go fit stay inside toxic marriage when e be say person every day, person for my mental health, my sanity matters to me. Na the truth be that, because this whole thing wey be say dem dey do, the way be say Judy Austin and dey go about this whole thing, e come be like say e dey mock im co-wife wey be May Edochie. Now some people say this Judy Austin wey una dey see so, Judy Austin na very heartless human being. Na very heartless human being. Yul Edochie, wey the place wey be say Judy Austin carry Yul Edochie enter, na place wey be say Yul Edochie no know. Say na only God na him go deliver Yul Edochie. Yul Edochie kpakpa, according to report, they say the time when e be say this whole thing happen, when dem wan suppress May, May come dey shine. Yul Edochie come enter into the state of depression. Now wey be say this thing happen to May, dem wan use am get back to May. It's payback time. Na im be all this one wey Judy Austin dey do, payback time, because dem know say May Edochie no dey strong now to even reply them or listen to them. So na payback time be this one. But I know say God of second chance will give May every cause to smile. Because from this whole thing wey be say Yul Edochie dey do, whether I purposely dey do this thing so that May Edochie go feel depressed o, or May, I no know. I no just know wetin. You know say e get the way you go love man. Man go come dey take you dey do yeye. Na so I just see this whole thing. If you too show man say you too love am, no be all men o, because e get some reasonable one wey be say dem go reciprocate your love towards them. You understand? But some foolish one go say, "Hey, this woman cannot do without me. Therefore, I can afford to dey do anyhow." Na that time they go come dey do anyhow. So na so e just be, my people. Make una subscribe to this channel in case you never subscribe. All my returnees, I say, how una see this video now wey be say Judy Austin come do dey thank im fans. Come even say those of us wey be say we dey insult am, say we dey bless am. For me o, I no look, if the way I dey see this Judy Austin, I no see Judy Austin like a happy woman. My instinct can never fail me. My instinct as I dey here can never fail me. I know say Judy Austin is not a happy human being. She just dey pretend. But one day she go realize herself, know say na she be the reason why make another woman dey cry. All this whole thing na when she enter into this home, na attention start to dey do here and there. Before you know, the pikin wey be say all of them dey together, pikin just kpai. So na so e just be o, it is what it is. Anything when e dey happen for life, as an individual, we go learn our lesson. Because sometimes e be like say to even follow man suffer sef, e no dey pay. Good girl no dey pay. Because why this whole thing dey break May heart be say na im build from the scratch, Na him know how e be. Judy Austin na Obiageli, he just come make e come. Food is ready. You understand? So that is it. I just pray that God, in his infinite mercy, the God that knoweth the beginning from the end, go come and judge this matter. Because God, our God is so slow to anger. That is why people dey get away with a lot of atrocity wey dem dey do. Na the thing be that. All right, my people, make una subscribe to Naija Celebrity Gist TV. Now have a nice day. Bye.